wa bis sanadil muttasil la Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin ila an qala. Dimma wa in aqarra. Wa in aqarra, bân lamon nettebbhâghi pasèra Kanjeng Nabi, al-qaula, kadhâbu, min ahadin, dhâri sala sèttong orèng. Ju'ila, maka èpadhâddhi ponapa al-qaula min ahad, ka qaulihi, akadhiyâ dhâbuna An-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bârâmma maksodda? Misalnya, A, ghâmpang Sayyidina Umar misalnya. Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, dhân kaulâ malemma amèmpè adzan ka'dinto kalabân lafat Allahu Akbar, Allahu Akbar sampè' terakhir." Maka lantas oleh Rasulullah ditetapkan, "Oh iyâ, jârèya adzan." Maka sekarang dhâbuna Sayyidina Umar ghellâ' itu dijadikan sama standarnya, apa, martabatnya dengan apa dhâbuna Kanjeng Nabi. Paham? Ghellâ' kan sè adhâbu Sayyidina Umar, iyâ. Kemudian dikatakan di depannya Kanjeng Nabi. Ketika dikatakan di depannya Kanjeng Nabi, diakui oleh Kanjeng Nabi atau ditetapkan oleh Kanjeng Nabi atau diiyakan oleh Kanjeng Nabi, maka dhâbuna Sayyidina Umar itu derajatnya, hukumnya sama dengan dhâbuna Kanjeng Nabi. Paham? Rèya nyamana takrir. Bâ'na bâli ka definisinya sunnah itu, yaitu sesuatu yang dilakukan oleh Rasulullah atau diucapkan oleh Rasulullah atau ditetapkan oleh Rasulullah. Arapa ma' bisa dhâbu ghellâ' Sayyidina Umar ghellâ' disamakan dengan dhâbuna Kanjeng Nabi? Li'annahu, karna sangghuna Kanjeng Nabi ma'sumun, panèka èjâgâ, an ayyuqirra, dhâri kodhu nettebbhâghi pasèra Kanjeng Nabi, ahadan, dâ' ka sala sèttong orèng, ala mungkarin, atas parkara mungkar. Karna Kanjeng Nabi maksum, ta' mungkin Kanjeng Nabi rapa mengiyakan atau menetapkan sesuatu yang mungkar. Pastè dan wajib yang, apa, yang ditetapkan oleh Kanjeng Nabi itu adalah perkara sè ma'ruf, yang tidak melanggar syariat, bukan kemungkaran. Rè alasanna. Contona bârâmma ka iqrarihi. Akadhiyâ nettebbhâghina pasèra Kanjeng Nabi Aba Bakrin dâ' ka Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ala qaulihi, atas dhâbuna Abu Bakar, ropana dhâbu, ala qauli, atas dhâbuna Abu Bakar, bi'ita'i salbil qatili, kalabân aparèng ghuy-angghuyyâ orèng sè èpatè'è è dhâlem perrang, liqatilihi, kaangghuy orèng sè matè, al-qatil, al-qatil. Dhâddhi, Sayyidina Abu Bakar pernah adhâbu dâ' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah," misalnya, "salbul qatil liqatili." Ghuy-angghuyyâ orèng sè èpatè'è è dhâlem paperrangan panèka èkaandi' apa? Orèng sè matè'è ghellâ'. Maka lantas diiyakan oleh Nabi Muhammad. Maka dhâbuna Abu Bakar di sini adalah hukumnya, derajatnya sama dengan dhâbuna Nabi Muhammad. Wal haditsu, bân dhinèng hadis muttafaqun alaih, panèka hadis muttafaq alaih. Wa in aqarra, bân lamon nettebbhâghi pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-fi'la, dâ' ka kalakowan, min ahadin, dâri sala sèttong orèng, fahuwa, maka dhinèng al-fi'la min ahadin ka fi'lihi, panèka tettep akadhiyâ kalakowanna Kanjeng Nabi. Lidzalika syai'i, dâ' ka ka'dhissa' tong-sèttong. Jadi, ketika bâdâ kalakowan sesuatu yang dilakukan di depannya Kanjeng Nabi, bukan Kanjeng Nabi yang melakukan. Lantas oleh Kanjeng Nabi diiyakan atau ditetapkan. Maka pekerjaan itu, kalakowan ghellâ' itu sama dengan halnya kalakowanna Kanjeng Nabi. Karena ndak mungkin Kanjeng Nabi rèya apa? Maksum dâri kalakowan mungkar. Mungkar. Ha. Contona bârâmma? Ka iqrarihi, akadhiyâ nettebbhâghina Kanjeng Nabi, Khalidan, dâ' ka Khalid ibn al-Walidi, sè pottra lakèna Walid, ala aklid dabbi, attas ngakan kèbân sabângsa bârâkai. Tidak sama persis. Dab di sini apa? Sejenis apa? Bârâkai. Tapi tidak sama persis. Laèn. Dab Arab rèya moso bârâkai laèn. Kèng sejenis. Sejenis. Bârâmma maksodda? Pernah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam disuguhi makanan berupa hewan dab rèya. Ha? Èberri' apa? Massa'na, angghep massa'na bârâkai. Èsabâ' è ajunanna Kanjeng Nabi. Lantas Kanjeng Nabi apa? Nolak, enjâ'. "Laisa bi ardi qaumina." Ta' terbiasa è tana, è dhisana sèngko', è naghârâna sèngko' ngakan rèya. Lantas èbâghi ka Sayyidina Khalid, "Ya Khalid." Maksod Sayyidina Khalid èdhâ'âr. Èdhâ'âr. Dimakan di depannya Kanjeng Nabi dan diiyakan oleh Kanjeng Nabi. Artinya, ngakan dab ra ollè. Nah, berarti apa? Pekerjaan makan yang dilakukan oleh Khalid bin Walid itu hukumnya sama dengan pekerjaannya Kanjeng Nabi. Karena ghellâ' dilakukan di depannya Kanjeng Nabi. Wal fi'lu, bân dhinèng kalakowan, alladzi sè fu'ila èlakoni ponapa alladzi, awil qaulu otabâna dhâbu alladzi sè qila èdhâbuwâghi fi waqtihi, è dâlem bâktona Kanjeng Nabi, wa zamanihi, bân zamanna Kanjeng Nabi, tapè ghellâ' fi ghairi majlisihi, è dâlem salaènna majlissa Kanjeng Nabi, bihaitsu kalabân sakèra-kèrana la yusyahidu, ta' nyaksè'è pasèra Kanjeng Nabi hu dâ' ka al-fi'lu awil qaul. Tsumma maka karè-karè ittala'a, ngoladhi pasèra Kanjeng Nabi alai attas al-fi'lu awil qaul, wa alima bân onèng pasèra Kanjeng Nabi bihi kalabân al-fi'lu awil qaul. Fa in aqarra, maka lamon nettebbhâghi pasèra Kanjeng Nabi hu dâ' ka al-fi'lu awil qaul, wa lam yungkir, bân ta' ingkar pasèra Kanjeng Nabi hu dâ' ka al-fi'lu awil qaul, fa hukmuhu, maka dhinèng hukumma al-fi'lu awil qaul, hukmu ma, panèka akadhiyâ hukumma mas'ala fu'ila sè èlakonè ponapa ma, au otabâna qila èdhâbuwâghi ponapa ma fi majlisihi, è dâlem majlissa Kanjeng Nabi, wa alima bân onèng pasèra Kanjeng Nabi bihi kalabân ma, wa lam yungkir bân ta' ingkar pasèra Kanjeng Nabi hu dâ' ka ma. Padâ-padâ fi dalalatihi, è dâlem noduwâghina al-fi'lu awil qaul ala jawazi dzalikal fi'li, atas kèngèngnga ka'dhissa' kalakowan, lil fa'ili, kaangghuy orèng sè alakonè, wa ghairihi, bân salaènna al-fa'il, wa ala haqqiyyati dzalikal qauli, bân atas bhendherra ka'dhissa' dhâbu, kadzalika, halè akadhiyâ ka'dhissa', lil qail wa ghairihi. Atau obâ ka fa'il, ya. Bisa. Tapè sè maksod lil qail, sè adhâbu bân salaènna. Dhâddhi, mon ghellâ' bâdâ kalakowan, bâdâ dhâbu yang diucapkan di depannya Kanjeng Nabi, lantas ditetapkan oleh Kanjeng Nabi. Maka hukumnya sama dengan perkataan Nabi atau pekerjaan Nabi. Nah, satèya bâdâ masalah. Bâdâ sèttong kalakowan, bâdâ sèttong dhâbu dilakukan, diucapkan di waktunya Kanjeng Nabi, è zamanna Kanjeng Nabi, tapè tidak di depannya Kanjeng Nabi. Sè maksod tidak di depan Kanjeng Nabi, Nabi Muhammad ta' bisa nèngalè, ya, ta' èsaksè'è ka Kanjeng Nabi, ta' bisa èolatè. Tapè setelah kadhâddhiyân jârèya, kemudian Rasulullah tahu dan melihat, dan ditetapkan oleh Rasulullah, dan Rasulullah tidak ingkar. Maka hukumnya sama dengan hukumnya masalah ghellâ' yang diucapkan atau dilakukan di depan Kanjeng Nabi. Artinya, sama-sama è dâlem masalah apa? Yaitu dibolehkannya pekerjaan tersebut atau perkataan tersebut oleh, walaupun tidak dilakukan di depan Kanjeng Nabi. Mithaluhu, dhinèng contona, al-fi'lu alladzi fu'ila ila akhirihi ilmuhu, panèka onèngnga Kanjeng Nabi bihalfi Abi Bakrin, kalabân sompana Abu Bakar. Sompa-sompa, innahu, saongghuna Abu Bakar, la ya'kulu, panèka ta' bhâkal adhâ'âr pasèra Abu Bakar, at-ta'ama, dâ' ka dhâ'ârân, fi waqti ghaidhihi, è dâlem bâktona pegghella Abu Bakar. Tsumma, maka karè-karè, akala, adhâ'âr pasèra Abu Bakar, hu, dâ' ka at-ta'am, lamma, samangsana, ra'a, nèngalè pasèra Abu Bakar, anna aklahu, dâ' ka saongghuna ngakanna ta'am, khairun, panèka lebbi bhâghus, min tarkihi, dâri atinggal aklut ta'am. Kama akadhi ollèna yu'khadhu èpondhut ponapa ma min haditsi syaikhaini, dâri hadis Bukhari Muslim. Fayustafadu, maka èpondhut faidah, minhu, dâri apa? Ilmuhu bihalfi ra'a, jawazul hansi, ponapa kèngèngnga alanggar bal-bâli' nadbuhu, sonnadda al-hansu, ba'dal halfi, saamponna asompa, idza kana, bilâ bâdâ sè èsompaè ghellâ' khairan, apa, idza kana al-hansu, ya, idza kana al-hansu ghellâ' khairan, panèka lebbi bhâghus. Conto kan rèya. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu pernah asompa, "Engko' mon peggel, ta' bhâkal ngakana. Ta' ngakana." Marè. Lantas, ternyata èkèr-pèkkèr, èkèr-pèkkèr, oh, mangkana rowa engko' ra nyakè'è abâ' èra. Sèngkèna beliau Abu Bakar apa? Alanggar dâ' ka sompana dengan cara makan lagi. Nah, kadhâddhiyân rèya tidak terjadi di depan Kanjeng Nabi, tidak diucapkan di depan Kanjeng Nabi è bâkto jârèya. Tapè setelah kadhâddhiyân rowa, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tahu, tahu dan mengakuinya dan mengikrarkannya. Maka sekarang kalakowanna Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, itu sama dengan apa? Kalakowanna Kanjeng Nabi. Sehingga ghellâ' dari hadis ini bisa kita ambil hukum bahwasanya boleh kita itu melanggar sumpah. Bahkan sunnah melanggar ketika perkara yang dilanggar itu adalah sesuatu yang baik, yang lebih baik, kira. Babun naskhi, wallahu subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah.